Шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бо хүн мен силер-биле бир онзагай аалчыны таныштырар мен. Ол дээрге бодунуң төрээн дылы тыва дылы дээш сагыжы аарып чоруур улустуң бирээзи, эртем ажылдакчызы, филология эртемнериниң кандидады Чөйген Геннадьевич Ондар. Чөйген Геннадьевич, экии, бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Билир мен, силер дээрге тыва, орус-тыва очулдурукчунуң база бир авторларының бирээзи, кады ажылдап турар эртем ажылдакчызы силер. Оон аңгыда мээң билирим болза, эрткен чылын «Марафон Миллениум» деп мындыг төлевилел-биле грант, шаңнал ойнап алган силер, Тыва Республиканың Чазак Даргазының шаңналы ийик бе? Утказы кандыг ирги, бо төлевилелди эртип-даа калган болза, биске бичии сонуургадып көрүңерем. Эрткен чылын ылап-ла Чазак Баштыңының грантызын удуп алган бис. Ооң кол утказы болза тыва дылды интернет четкизинге нептередир болгаш тыва дыл кырында чүүлдерни көвүдедир болуп тур. Ам «Марафон Миллениум» деп проектиде бистер салган сорулгавыс аайы-биле ынчан болза ам тыва Википедияны сайзырадып турган бис. Ооң соонда кажан тыва Википедия бичии ханы Россия иштинде бичии хоруглуг апарып турар үеде бистер ол проектини, төлевилелди бичии өскерткеш, бо тыва дыл кырында бижип, тыва дыл кырында дириг чуруктарны тырттырып, тыва дылды черле интернет делегей четкизинде нептередип турар улустарны илередип, оларга шаңнал тыпсып, тыва дыл интернетте тыва дылда контент деп мындыг премия эрттирген бис. Ооң түңнелдерин эрткен чылын база чырыдып, шаг болдувус. Ам бо чылын база ол хемчегни улаштыр эрттирер бис. Бо чылын база Чазак Баштыңының грантызынга киришкеш, «Делегей четкизинче тыва дылды» деп мындыг төлевилелге акшаландырыышкын алган бис. Ам бо үеде болза ооң кол сорулгазы, ол акша-биле бистер ам делегей четкизинде тыва дылдың очулдурукчузун кылып турар бис. Ол темага база катап чедип кээр бис. Ам чаа бо интернет контент деп чүвени база сонуургап тур мен. Ол мөөрей дээр бе, мөөрей дээр база чүү дээр ону? Мөөрей деп болур. Шаңнал дээр бе? Эрткен чылын база ол шаңналга мен база төлептиг болуп алган кижи мен, четтирдим. Дыка эки чорду, ам-даа ол бис сөзүглелди ам-даа мында бистиң ажылда ажыглап чоруп турар бис ам. Ынчаарга бо төлевилелдиң дугайында бир эвес чугаалаар болза, кандыг-кандыг номинациялар бар ирги, кандыг талазы-биле улустарга шаңналдарны, элээн хөй аңгы-аңгы шаңналдарлыг чорду але? Ийе, эрткен чылын сес аңгы шаңнал турган, ол болза тыва дыл кырында социал четкиде тыва дылды нептередип чорууру дээш шаңналга ынчан Орлан Дайынчыевич Дамба-Хуурак алганын сактып тур мен. Ооң соонда тыва дылда өөредиглиг, чок, тыва дыл өөредир интернет контент деп чүүлдеринде бистиң база тыва дыл дээш сагыш аарып чоруур Амырсанаа Норбу деп эмчивис алган. Ооң соонда тыва дыл кырында чугула херектиг херекселдер кылып турар дээштиң-даа Али Күжүгет болгаш Айраана Монгуш, оон Давид Дале, олар ам тыва дылдан орус дылче очулдурар онлайн. Онлайн очулдурукчу кылып каан, ол дээш алган. Ооң соонда 108 канал силер, сагынмайн тур мен ол номинацияның адын. Оон интернет хуу блог деп турар ындыг. Ынчан болза Инстаграмга чүгле тывалап, боттарының ол бижидикчилери-биле тывалап чугаалажып, шупту бар медээлерни тывалап үлежип турар улустарга дээш. Ам бо чылын база, ам чыл санында база бичии өске хевирлиг боор чорду, бо чылында чижээлээрге тыва дыл кырында профессионалдыг контент деп турар ындыг номинациявыс бар. Ол дээрге кандыг ирги? Чижээлээрге бодунуң ол профессиязын, бодунуң ажыл-чорудулгазын тыва дылында чонунга чедингири-биле интернет четкизинде дамчыдып турар кижилер. Ооң соонда тывалап боттарының амыдыралының дугайында, боттарының ада-иезиниң дугайында, боттарының эш-өөрүнүң дугайында ол интернет четкизинде тывалап база дамчыдып турар дээш. Оон-даа өске харын ам бо үеде ол хорудакчыларны чыып турар бис. Ноябрь 1 бо тыва дыл хүн чоокшулап турда, бис ол хемчегни эрттирер бис, ол үеге чедир ам-даа чыып турар бис. Бир эвес силерниң база бодалдарыңар бар болза, бир-ле черге тывалап турар, тыва контент кылып турар улустарны эскерип каар болзуңарза, бисче база бижип болур силер, бо кижини база эскерип, сайгарып көрүңер деп. Силер оларны база хорудакчылар аразынга киирип алгаш, оон шиитпирлээр бис. Солун чорду, бо интернет четкизинде көөрге, бичии уруглар суг бар, өске чурттарда чурттап турар уруглар ынча чүгле тыва дыл кырында чугаалажыр мырыңай, бичии уруглар дийин-не. Кажан-даа ынчаар ону база демдеглээр, көөр болзуңарза эки боор. Ийе, ону. Ол арны көөр болзумза, силерже база октаарын кызыдар мен. Октаар силер. Бо мөөрейиңер база-ла ноябрь 1 тыва дыл хүнге тураскааткан боор бе? Ийе, тыва дыл хүнге тураскааткан боор, ынчалза-даа шуут ноябрь 1-де эвес, база октябрь 30 азы 31 ол хонуктарда эрттириптер деп бодап турар бис. Ноябрь 1-ге уттуштур. Чөген Геннадьевич, ынчаарга интернет четкизиниң черле бистиң хүн бүрүде амыдыралывыска салдары дыка улуг болуп турар. Салдарлыг болуп турар. Ынчаарга силерниң кылып турар, ам чаңгыс эвес эртем ажылдарын кылып турар болгай силер але, тыва дылга хамаарыштыр. Бо интернет четкизиниң салдары кандыг ирги, силерниң кылып турар эртем ажылдарыңарга бир эвес демдеглээр болза. Мен ам бо сөөлгү үеде тыва дылдың ажыглалының дугайында харын элээн ажылдар кылып турар мен. Бистиң ам бо институтта тыва дылга хамаарышкан секторувус болза, харын шынында болза чогум ажылы хөй. Мында чүгле тыва дылдың ажыглалынга хамаарыштыр эвес, мында грамматиканы база бистиң сектор кылып тургузар ужурлуг. Ооң соонда черле фонетиказын, морфологиязын, синтаксис дээш шупту тыва дылдың адырларын ниитизи-биле шинчилээр. Ам бо үеде ам үениң негелдези-биле бистер тыва дылдың ажыглалын база эки шинчилээр ужурлуг бис. Бирээде эрткен чылын база бир кылган ажылывыс база «Тыва дыл делегей четкизинде» деп мындыг эртем ажылы бижээн бис бо кады ажылдап чоруур өөрүлерим-биле. Мында болза ам тыва дылды кайы хире ажыглап турарын, бо шупту бистиң Тываның аңгы-аңгы албан черлерин, яамыларның дээш черле бо шуптузунуң ол сайттарында тыва дыл кырында медээлер хөй бе, тыва дыл кырында кайы хире бижип турар эвес дээш, ооң соонда тыва дылга хамаарышкан херекселдер бар бе, социал четкилерде тыва дылды кайы хире хөй ажыглап турар дээш, ындыг ханы улуг эртем шинчилел кылган бис. Ында болза билдинип келгени болза, чүгле ийи, тыва дыл кырында ийи сайты бар болуп турар, долузу-биле, ол дээрге бирээзи Тываның чогаалчылары, «Писатели Тувы» деп мындыг сайты бар, ооң соонда «Шын» солуннуң сайтызы бар болду. Оон өске сайттарның ол интерфейс тыва дыл кырында чок болуп тур. Оон эң хөй тыва дылды ажыглап турар сайты бо албан черлеринден дээрге Чазактың сайтызы болган. Ынчан ол үеде 2023 чылдың январьда санаарывыска, ол шупту сайтыда бар медээлерниң 49 хуузу тыва дылче очулдуртунуп турар болуп тур. Ам шынында болза чогум бистиң ам үндезин хоойлу аайы-биле-даа база, Тыва Республика иштинде дылдар дугайында хоойлунуң аайы-биле-даа база тыва дыл-даа, орус дыл-даа деңге ажыглаттынар ужурлуг деп ындыг 50-50. Ийе, бижип каан боор. Да 50-50 эвес, чижээлээрге 5000 медээ бар болза, сайтыда ол 5000 медээ шупту тыва дылда база бар боор ужурлуг. Ынчап кээрде ол чүүлдү ам бо үеде чедип аар берге, чүге дизе Чазак безин харын ол кайы дээрге күш четпейн турар. Ол шупту медээлерни очулдурарга ам дыка хөй күш херек, очулдурукчулар херек, оларны ам шын эки чедимчелиг, чараш дылда очулдуруп турарывыс херек. Оон ооң соонда 38 хуу дээрге ол Тыва төп, Тыва үндезин культура сайзырадыр төп 38 хуу тыва дыл кырында медээлерин дамчыып турар болду. Ооң соонда 28 хуу Тыва национал школа хөгжүдер институт дээш черле харын Тывага, тыва дылга дорт хамаарылгалыг ындыг албан черлери ол тыва дылда база элээн киирип турар. Ам кол ындыг шаптараазын дээрге бистиң чижээлээрге орус дылда болза, англи дылда чүүлдү орус дылче чайгаар боду очулдуртуна берер кылып каан. База онлайн кылдыр бе? Ийе, чижээлээрге ана кире бергеш, сайтыны англи-даа дылга номчуп болур, орус-даа дылга номчуп болур кылып каан боор. Ам ол чүүлдү кижилер хөй этпейн турар. Ол чүүл ам боду-ла орус дылга киирип берип, англи дылче очулдуруп турар. Ынчап кээрге тыва дылга база ындыг чүүлдү кылыр дээштиң, ам бис бо онлайн очулдурукчу, тыва дылдың онлайн очулдурукчузун кылып тур бис. Ооң ачызы-биле бистер база медээни орус дылга бижип каарывыска, ол-ла дораан тыва дылче боду-ла очулдуруптар кылдыр ынчаар кылып аарын чедип аар дээштиң кызып тур бис. Ам эге үезинде, эге дээрезинде харын ам черле очулдурукчуларның шынары бичии куду боор, ынчангаш ам чоорту ол аңаа чеде бээрин кызыдар бис. Ам баштай дээрезинде ол очулдурукчуга, онлайн очулдурукчуга очулдуруп алгаштың, оон эдип чазааш үндүрүптер кылдыр. Ынчаптарга безин ам ол очулдурукчу кижиниң ажылы чиигей бээр, оон тыва дыл кырында контент көвүдей бээр деп ындыг идегелдиг, ындыг сорулгалыг ажылдап турар бис. Силерниң ол онлайн очулдурукчу мээң болза ажылымга хүн бүрүде ажыглап турар мен. Ол дээш ол очулдурукчуну кылганыңар дээш мөгеер кижи-дир мен силерге. Четтиргенимни илередир-дир мен. Өске бистиң чон, тыва чон база ону ажыглап турар боор деп идегеп тур мен хөйү-биле. Ынчаарга бистиң тыва дылда чеже сөс бар ирги? Силерниң бо онлайн очулдурукчуда бо хүнде чеже сөс кирген азы домактар деңер баган ниитизи-биле бир эвес хуузун алыр болза, кайы хире сөс ирги, ам кайы хире үе болгаштың бо очулдурукчу долу апаар ирги? Бир эвес сөстерге хамаарыштыр чугаалаар болза, бистиң бо сөөлгү үнген тыва-орус сөстүкте болза 22 000 ажыг сөс турган, ам бо үеде үндүрер сөстүкте 30 хире муң сөстүк мындай чыглып кээн чорду. Ынчап кээрге шуут үндезин чугаалаар болза, шуут үндезин тыва сөстер ындыг хөй эвес. Ам ооң кырында бистер ам хүн бүрүде орус сөстерни ажыглап, ынчаар бистиң дылывыс орус болгаш англи сөстер-биле ындыг бай дээр бе. Ам онлайн очулдурукчу болурда чүгле сөстер дузазы-биле база кылдынмас. Чүгле сөстер дээрге, сөстү сөсче очулдурар дээрге ол ам сөстүк, онлайн сөстүк, ол сөстүк бар. Тыва дылга хамаарыштыр ам очулдурукчу кылырда дыка хөй аңгы-аңгы хемчээлдиг, аңгы-аңгы домактар херек боор. Чүгле домактар эвес, ынаар терминнер база кирген боор. Терминнер ам колдуу сөс каттыжыышкыннарындан тургустунган боор. Ынчангаш чыырда бистер ам сөстер, шупту сөстер кире берген. Ында ол 22 000, 30 000 деп турар сөстер шупту ол бистиң базавыста бар. Ооң соонда, ооң кырындан бистер ам домактар, оон терминнер, сөстүктер база ынаар киирген бис. Ам бо үеде, сөөлгү үеде бистиң чыып турган базавыста алгаш көөр болза, ол дээрге физика номнары, шагда 70 чылдарда үнүп турган. Бистер безин харын ол 90 чылдарда, 2000 чылдарның эгезинде алды класс, чеди класста химияны-даа, биологияны-даа тыва дылда өөренип турган бис. Ол номнар ам-даа бар, бистиң бо институттуң номнар саңында бар, оларны бистер ам сканнааш, кииргеш, ол орус дылда сөзүглелин делегей четкизинден тыпкаш, киирип турар бис. Ооң соонда география, биология, зоология дээш ол эртемнер. Чүге дизе онлайн очулдурукчу чүгле чаңгыс талалыг эвес, шупту бүгү талалыг боор ужурлуг. Шупту адырларны, кайда биология-даа эртеминде сөзүглелди азы домакты киириптер база очулдуруп шыдаар боор ужурлуг. Ооң соонда ам бо үеде хөйү-биле киирип турарывыс болза юридиктиг терминнер, юридиктиг сөзүглелдер, олар база чугула херек. Чүге дизе амгы үеде бо шүүгү-даа черлеринде тыва дылды ам-даа ажыглавышаан, ында база ам тыва очулдурукчулар киржип турар. Оларга база юридиктиг терминнерни база хөйү-биле киирип турар бис, терминнерни, сөзүглелдерни, чүге дизе олар ам шүүгү черлеринде тыва дылды нептереңгейи-биле ажыглап турар болганы-биле юристтерге база бистиң ол онлайн очулдурукчувуска чугула херек, ажыктыг боор деп идегээр-дир бис. Бо силерниң бо очулдуруп турар бо сөстүк эвес, очулдурукчу, онлайн очулдурукчу дээрге тыва дылдың чурагайжыдылгазы бо бе? Ийе, чугаалаар болза, харын тыва дылдың чурагайжыдылгазынга хамаарыштыр үндезин херекселдер бар. Бир дугаарында болза ол тыва дыл кырында танал, тыва танал. Чүге дизе бир эвес өөң деп турар бистиң тыва дылдың онзагай үжүктерин интернет четкизинче, делегей четкизинче киирип албас болзувусса, олар чокта база дыл аңаа чурагайжыттынган деп санаттынмас. Ийи дугаар ындыг харын үндезин өзек херексел дээрге онлайн очулдурукчу болуп тур. Чүге дизе бистер ам улаштыр база сайзыраар деп турар бис. Улаштыр тыва дылды делегей четкизинче үннүг кылдыр киирер деп турар бис. Ол болза бо амгы үеде бистиң Яндекстиң кылып каан чүвелери Алиса азы кылмал угаанныг болгаш үннүг ындыг тыва дылдыг кылмал угаан дээр бе. Ол угаанныг колонка Алиса бар, Маруся дээш, ам бо үеде аңгы-аңгы дылдарда тыптып турар. Бо Россия иштериниң дылдарында болза амгы үеде башкир дылда ындыг угаанныг колонка бар болуп тур, башкирлеп, орустап турар. Ам бистер база тыва дылга ындыг колонканы кылып аар дээштиң, ам бо үеде хан онлайн очулдурукчу кылып турар бис. Ооң соонда улаштыр ам ол кылмал угаанныг колонкага, тывалаар колонкага чедир. Адыгын боор тыва дылга колонканы. Ийе, эрткен чылын тыва дыл хүнүнде бистер ам бо тыва чон бадылааш, «Эвилең» деп ындыг атты шилип алган бис. Ынчап кээрге ам чоорту каш чыл болганда ам тываларның бажыңнарында ындыг эвилең, эки эвилең дээрге харыылап турар ындыг колонка тыптып кээрин ам бүзүрээр-дир бис. Бүзүрээр бис, манаар бис. Ынчаарга тыва дыл дээрге эвээш чоннар, эвээш санныг улус чугаалажып турар дылдарның, ниити делегейде 311 ындыг дыл бар болуп турар деп бижип турар ам интернет четкизинде. Бо дылдарның санынче кирип турар. Силер база ону деңнеп көрүп турар силер. Ам бир эвес бистиң Россияны алыр болза, өске регионнарда, бо мындыг национал дылдыг регионнар-дыр, республикаларда ажыглап турары-биле бистиң республиканың, Тыва Республикада ажыглап турар деңнели кандыг болуп турар ирги? Кайы региону эң-не эки бодунуң дылын ажыглап турар кылдыр ынчаар санап турар силер? Төөгү-биле алыр болза, тывалар ам бо чоокку үениң-даа болза кижи дем ол хан бо чурттакчы чоннуң чизезин кылып турар үеде 89 чылдың деп-ле алыр болза, ынчан ам 99 хуу тывалар тыва дылынга чугааланып чораан. Ооң соонда 2000 чылдарның эгезинде, 2010 чылга чедир безин, 2010 чылда сөөлгү чурттакчы чоннуң чизезинде тывалар 97 ажыг хуу чугааланып чораан. Бо сөөлгү 2021 чылда кылган чизелээшкинде ында тывалап турар улустуң саны элээн эвээжей берген болуп турар. Бистер санап турар сан 82 ажыг хуу болган. Ынчап кээрге бис чаңгыс 10 чыл иштинде безин хан 15 хууну чидирип алган болуп турар бис. Ол дээрге муңгаранчыг, ынчалза-даа хан өске чоннарга бодаарга ам эки чугааланып чоруур бис деп хан тывалар ам-даа ынчаар бодап чоруур. Шынында болза бо 2010 чылдан 2021 чылга чедир бо Россия иштинде чоннардан буряттар, алтайлар ол дылын билир хуузун көвүдедип алган болуп турар. Буряттар чүвелери, алтайлар болза ынчан 70 ажыг хуу турган болза, ам 80 ажа берген. Оон буряттарның база элээн көвүдей берген. Буряттарның көвүдей берген чүүлү дээрге 2010 чылда олар ол ынчан үнүп келген чурттакчы чоннуң чизелээшкининиң аайы-биле көрүп турарга, бурят дыл элээн, бурят дылды билир элээн бадый берген болган. Ол ону билип алгаш, буряттар ол үеде-ле бурят дылды сайзырадыр стратегиязын кылгаш, бо Чазактың деңнелинде ол улуг ажылды чорудуп эгелей берген болуп тур. Ынчаар чорудуп келгениниң түңнелинде шынап-ла буряттар ол дылын элээн хөй билир апарган. Алтайларны алыр болза, олар ам колдуу суурларда чурттап чораан бо үеде. Горно-Алтайск деп турар хоорайында 70 хире муң кижи чурттап турар, оларның болза чартыындан-даа эвээжи алтайлар боттары болуп турар. Ынчангаш олар ам суурларда ам черле үндезин боттарының төрээн дылын хумагалап арттырып аары чиик болуп турар. Ам тываларның база ам чартыындан хөйү деп болур бо Кызылда чурттап турар. Ам Кызылда шагдан тура черле ындыг чүве, Кызылга, Кызылче ажы-төлүн чоргузарда безин бо орус дылды өөренип алзын дээш чоргузуп турар. Ынчангаш Кызыл дээрге ындыг орустаар чер деп ындыг хан тываларның бажында ындыг чүүл ам-даа артып калган болуп турар. Ынчангаш шуут улуг чоннарны алыр болза, бистер ам бо бистен хөй миллион чедип турар, ажып турар чоннар бо татарлар, чеченнер, оон башкирлер, ол миллион ажыг чоннар колдуу ол болуп турар. дылды билириниң хуузун алыр болза, бистер хире ам бо үеде деңнежи берген болуп тур бис. Ооң мурнунда биске чедер ол черле чок турган. Көрүңер даан, буряттар, якуттар дээрге национал республикалар боттарының дылын билир улустуң санын көвүдедири-биле Чазактың келиринде тускай программаларны хүлээп ап ажылдап турар-дыр. Ол программалардан бистиң республикага чүнү өттүнү аарак, дөмей кылдыр? Ам бистиң кол сорулгавыс болза, бистиң тыва дылды билир улустуң санын көвүдедир ужурлуг шей бис. Бо мындыг кандыг программаларны киирер болза эки деп бодаар силер? Харын шынап-ла, оларның кылып турар ажылы улуг, ынчалза-даа өттүнер дээрге-даа колдуу айтырыг ам акшаландырыышкынга кээр болуп турар. Чижээлээрге, якуттар болза 100 миллион ажыг рубль акшаны чыл санында үндүрүп турар. Чүгле якут дылды сайзырадыр дээш эвес-даа. Ол Якутияда чурттап чоруур үндезин чоннар, ында алды хире чон бар, эң билирим болза, олар долгааннар, эвеннер, эвенктер дээш, чукчалар дээш, харын элээн хөй чоннар бар. Ам оларның шупту ол дылдарже шупту миллион ажыг акшаландырыышкын үндүрүп турар. Татарлар база 120 миллион үндүрүп турган, ооң соонда 120 миллиондан 70 миллион, 90 миллионга чедир бадырып бээрге, татарлар база ынчан ол төп шөлүнче үнүп, олар бистиң дылывыстың деткимчезин чүге эвээжедип силер деп ындыг удурланып турган шаанда, бистиң тыва дылга хамаарыштыр чугаалаар болза, тыва дылдың программазында 7 миллион чартык чыл санында акша үндүрүп турар болуп турар. Ынчап бээрге ол акша 7 миллион дээш. Чүгле 7. 70 эвес. 7 миллион чартык, ийе, үндүрүп турар. Ам ол акша чүге-даа четпес болуп турар. Чеже-даа улуг күзел бар болза, акша чокта харын ам болдунмас чүве-дир ийин, ам канчап-даа бис ам чажырып шыдавас бис. Бо чаңгыс тыва дылдың онлайн очулдурукчузун кылырда безин ана тыва чонну эки тура-биле ам биске бо мындыг тыва-орус эжеш домактардан чыып бериңер дээрге, ындыг ынаар улустар ховар көөрү-дүр, ынаар-даа халас улустар ажылдаксавас бе? Халас ажылдаксавас, ам каш домак кииргеш, оон база шылай бээр ындыг. Оларга ындыг деткимче база херек болуп турар. Чүге дизе ам амыдырал ындыг аан черле, чүл ону кылып олурар дээрге, ам амыдыралга акша база херек. Ынчангаштың харын ол айтырыгны шиитпирлептер болза, чогум бистер Россия иштинде шупту харын эртемденнер-даа дылын сайзырадыр дээш чоруп турар. Ана бөдүүн чон-даа шупту бис боттарывысты билир бис. Бис үргүлчү конференцияларда ужуражып, ол боттарывыстың кылып турар ажылывыс-биле үлежип турар бис. Ындыг өттүнүп, үлегерлеп аар чүүлдер хөй, ам оларны кылырда хөй акша херек. Акша херек. Бир эвес чон читпестээр болза, дылын каш хуу, чурттакчы чоннуң каш хуузу билир турар ужурлуг ирги? Чогум шуут ынчаар чугаалаар. Бо дыл чиде берген дээрге, ол дээрге сөөлгү ол дылды билир турган кижи чок баарга, ынчан дыл чиде берген боор. Чаңгыс-даа кижи артып каарга, дыл читпээн дээр бе? Чаңгыс-даа кижи артып каарга, дыл читпээн деп болур. Ынчалза-даа ам ол кижи, чаңгыс кижи артып кааш, ам чугаалашпас болза, ол дыл кырында чугаалашпас чүве болза, ам ол дылды бар деп санаар болза берге аан, чүге дизе дыл дээрге бирээде ол дээрге ындыг аңгы система, кижи бүрүзүнүң, ол дылды билир кижи бүрүзүнүң угаанында бар болуп турар. Оон өске кайда-даа чок, оон ам угаанда чоруур боор аан ол дыл системазы. Ынчап бээрге бир эвес ол чаңгыс кижиниң угаанда чоруур болза, ол дыл ам бар деп болур. Ам ийи кижиниң угаанда чоруур болза, ол ийи кижи чугаалажып турар болза, ам ол дыл кырында чугаа бар боор. Ооң соонда бир эвес ол дыл кырында дыка хөй материалдарны интернет, делегей четкизинде арттырып каан боор болза, ол дылды база бар деп болур боор. Чүге дизе бистерниң бо чижээлээрге бөгүн-даа болза бо чугаавыс ол чаан артып каар чүве болза, ооң соонда делегей четкизинде черле YouTube-да-даа, ВКонтакте-де-даа дыка хөй ханы тывалап чугаалажып турар ындыг материалдар бар. Ам ол чүүл турар болза, бистер ам тыва чон ооң соонда тывалап шуут чугаалашпайн баарывыска, катап тыва дылды эгидип болурунуң аргазы бар болуп болур. Делегей четкизинге тыва дыл хөй-ле артып каар чүве болза. Ам ол ындыг байдалды тургузуп чадай берген чоннар бар. Бо үеде чижээлээрге сойоттар деп, бо Бурятияда чурттап чоруур сойоттар деп ол түрк дылдыг чон бо үеде дылын шуут долузу-биле чидирип алган болуп тур. Ол дылды чаңгыс-даа билир кижи чок. Ам Ол дыл база тыва дылга дыка чоок чораан. Ол дыл кырында видеолар-даа, ооң соонда ындыг сөзүглелдер-даа ханы артпаан болуп турар. Ынчап кээрге ол дылды катап тургузар болдунмас болуп турар. Оон мээң дыңнааным болза, ам сайваттар ынча деп турган чорду: бистер тыва дылды өөренип алыңар, оон тыва дылды бистер улаштыр ханы бистиң боттарывыстың дылывыс кылдыр ынчаар сайзырадылыңар деп ындыг ханы ындыг байдалга безин келген ам. Ам бо үеде ынчангаштың харын ам хөй эртемденнер чүнү кылып болурул дээрге, олар ам ындыг корпустар кылып болур. Бистиң бо эрткен чыл тургузуп кылып алган тыва дылдың хөгжүлдезинге хамаарышкан стратегияда база ону бижээн бис. Чугаа, тыва дылдың чугаа дылының корпузу, бижимел корпус, фольклор, аас чогаалының корпузу, литература, шүлүк корпузу дээштиң черле ол корпустарны база кылып каар болза эки. Ол корпустарга даянып база ооң соонда дылды катап тургузуп ап болур. А бистер ам чугаалаар болза, харын ам чүс-чүс, муң-муң чылдар болгаш чүү болурун дугайында бодап турар, ам ынчан ам шуут тыва дыл чиде бээр болза, оон соонда бо ханы делегей шуут өскерли бээр болза, тыва дылды артып каан тывалар катап эгидип аар дээр болза, олар ам ол материалдарга даянып катап эгидип ап болур. А силер болза тыва дылдың келир үезин канчаар көрүп турар силер? Бодуңар хууңарда? Бо чоокку келир үези чогум чигзиниг чок, ажырбас деп. Келир үе дээрге каш чыл? Ам чоокку 50 чыл иштинде. Чүге дизе бо сөөлгү чылдарда безин бо тыва дыл ат болду дээштиң коңгалап, делегей четкизинде-даа, бо телевидениеде-даа, хурал-суртаалдарда-даа ону чугаалажып эгелээрге, черле тыва чон элээн ындыг медерелдиг, ол дылынга хамаарыштыр, боттарының культуразынга хамаарыштыр медерелдиг болганы-биле ол катап ындыг көдүрлүүшкүн, тыва дылынга хамаарыштыр элээн ындыг көдүрлүүшкүн чоруп турар деп ынчаар эскерер чордувус. Ам ол көдүрлүүшкүннүң ачызындан мээң ажы-төлүм чүгле орус дыл билирге чедер деп бодаар улустуң саны база эвээжеп турар. Ам тыва дылды база өөренип аары чугула, кол чүве-дир деп чүүлдү билип турар. Ам кандыг болган дээрге, хенертен болганы. Ол чүүл, бистиң ажы-төлүвүс хенертен орустай берген, бистер аңаа белен турбаан бис, бистер кажан-даа ындыг тыва дыл-биле кажан-даа ындыг чидиг айтырыг турбаан, тыва дылды билбес боорунга хамаарыштыр. Ам бо үеде ындыг айтырыг тургустунуп кээрге, бистер ханы тыва чон боду безин ындыг кайгай берген, корга берген, чугаалаар болза, ынчангаш тыва дылын өөредип аар дээш, орустай берген ажы-төлүн катап тыва дылын өөредип аар дээш кызып турар аныяктар-даа, улгады берген-даа улустар хөй боор чорду, ону эскердивис. Оон бир бистиң бо кылып чорудуп турар шинчилелдеривисте мындыг онзагай чүүл бар болган. Тыва дыл кырында ада-иеңер-биле кайы дылга чугаалажыр силер дээш бичии улустан айтырарга, колдуу тыва дыл деп турар. Ооң соонда кырган-аваңар, кырган-ачаңар-биле кайы дылда чугаалажыр силер дээрге, бир эвес тыва ада-иези-биле 88 хуу чугаалажыр турган болза, кырган-авазы, кырган-ачазы-биле 84 апарган. Ол канчап ындыг апарган? Кырган-ава, кырган-ача канчап орустаар апарган бе? Ындыг чүүл бар ам, кырган-авазы, кырган-ачазы, олар ам уйнуктары-биле орустажып чоруп турар, бистер ам хоорай иштинге-даа ханы хөй. Мен безин ханы эскерер чордум, ынчап кээрге ол чүүл ханы мээң бодалымда кандыг болган дээрге, ол бистиң ам улгады берген улус орус дылды билири ханы арай чегей аан, ынчап кээрге ол-даа база ханы бичии орустаптар, ындыг арага ханы тыптып кээрге, олар ам уйнуктары-биле ынчаар ханы орустажып чугаалажырга, оларга кандыг практика дээр болуп турар. Олар ам орус дылын практикалап турар уйнуктары. Ынчаар көөр чордум. Ынчаарга ам чаа силер хенертен тыва дылды билир улустуң саны эвээжей берген дидиңер. Ында кым буруулугул? Интернет четкизи буруулуг эвес бе? Ханы интернет четкизин буруудадыры болдунмас-тыр ийин. Ам буруулуг деп болбас, ам кижилерниң, тываларның боттарын буруудадыры база болбас, болдунмас, чүге дизе бирээде бистер ону манаваан бис. Бир эвес билир турган болза, бистер ам аңаа баш удур белеткенип алгаштың, ынчап турар эвес бис бе деп ындыг бодалдыг боор бис ам. Хенертен кээрге, бистер ону билбейн барган бис, бистер бир талазында өөрүп база турар эвес. Хөй, дыка хөй улус, чүге дизе мээң ажы-төлүм менден эки орустаар болур, мээң ажы-төлүм келир үеде дээди эртем-даа чедип аар, черле бо ханы чүгле ам Тывага-ла чурттап чоруур эвес, соңгаар-даа чурттаар апаар, студентилер-даа апаар, ынчангаштың орус дыл билир боорга эки-дир деп ынчаар бодааш, оларны деткип, ханы олар-биле база боттары кызып орустажып эгелей берген ындыг үе бар. Оон делегей четкизи хенертен канчаар келгенил дээрге, бистиң бо 2010 чылдарда безин ындыг телефоннар эвээш турган. Ооң соонда социал четкилер база эвээш турган. Ол үеде чаа-ла ВКонтакте тыптып кээп турар, ынчан Инстаграм-даа турбаан, Телеграм-даа турбаан, Ютубту безин дыка хөй ынчаар көрбес турган үе болуп турар. Ам бо үеде телефоннар саны, гаджеттер саны көвүдээн, өг-бүледе чижээлээрге чүгле авазында, ачазында эвес, кырган-авазында, кырган-ачазында, ажы-төлүнде, шуптузунда, кижи бүрүзүнде ындыг телефон бар болуп турар, интернетче үне бээр аргалыг. Ынчап кээрге ол үе каш, шынап-ла ёзулуг бо 10 чыл-даа четпес үе иштинде болу берген болуп тур. Ам ооң соонда черле харын ындыг престиж деп чүве бар аан, дылдың престижи деп ындыг билиг бар. Ол болза кажан бир чон ындыг бир-ле ындыг улуг быжыг туруштуг дыл чанынга дүрээрде, өске эвээш санныг чоннуң чугаалажып турар дылы черле ындыг престижи куду апаар. Ол санындан база хамааржыр. Оон ам бо бистер Россия Федерациязының составында болганывыс-биле ам орус дылды база өөренир апаар бис, орус дылдың салдары улуг, дээди эртем-даа чедип аарда, школага-даа эртемнерни хандыр билип аарда, черле орус дыл херек боор, ынчангаштың орус дылдың престижи улуг болуп турар. Тыва дылдан улуг болуп турар. Ийе. Ооң соонда эскерип турарывыска, бо школаларда база лицей класстар бар. Чижээлээрге А класс, Б класс. Ол класстар база колдуу орус дылдыг класстар болуп турар. Оон ам тыва дылдыг класстар З дээштиң Ж. Кудуруунче чорупкан. Ийе, кудуруунда боор. Ынчап кээрге ол безин ол дылдың престижинге улуг согуг болуп турар. Ынчангаш ам бир эвес тыва дылдың престижин көдүрер деп бодаар болза, дыка хөй аңгы-аңгы адырларда улуг ажыл чорудар апаар бис. Ону безин ол школаларда ол А, Б класс безин тыва дылдыг класстар кылдыр кылыптар болза, ынчан безин ол тыва дылдың престижи көдүрлүп кээп болур. Ооң соонда бистер ам эрткен чылын, эрткен чылын эвес, бо чылдың эгезинде бо кудумчуларга тыва дылдың нептереңгейи кайы хире эвес дээш мындыг база эртем ажылы кылган бис. Ол ажылдың түңнелинде билдинип кээни болза, бирээде, ам шупту бистер билир бис, бо кудумчулар аттары, ооң соонда демдектер шупту орус дылда. Ийе. Бо бүдүн, чүгле Кызыл иштинде эвес, бүдүн республикада ындыг болуп тур. Чижээлээрге Казаньга чеде бээр болза, Татарстанга, Башкирияга чеде бээр болза, ында кудумчулар аттарын база татар, орус дылда, ийи дылда бижип каан бар. Бисте ындыг чүүл черле турбаан. Бирээде, бистер кажан-даа ындыг дыл-биле кандыг-даа айтырыг турбаан, чидиг айтырыг турбаан. Бистер шупту тыва дылды эки билир бис. Ынчангаш биске ол чүүл ындыг чугула херек турбаан. Ооң соонда ол чүүлдү харын хоойлуда болза орус дылга бижиир, оон бир эвес күзээр болза, тыва дылга база бижип ап болур деп ынчаар бижип каан. Ам хоойлуда албан турар ужурлуг чүүлдерге хамаарыштыр алыр болза, дыка хөй хажыдыышкыннар бар болуп турар. Бирээде болза бо күрүнеге хамаарышкан албан черлериниң аттарын тыва, орус дылда албан бижээн турар деп ындыг негелде бар хоойлуда. Ындыг негелде бар болганында, дыка хөй албан черлери ону сагывайн турар болуп тур. Чижээлээрге, бо Кочетов кудумчузун безин ынчаар эргий көөр болза, ында чүгле орустап каан кезек черлер бар. Ооң соонда бирээде ол-дур, ийиде болза, хоойлуда бижип кааны болза, бо ынчаар көөр болза, солагай талазынга тыва дыл турар, оон кырынга тыва дыл турар деп каан. Оон оң талазынга орус дыл турар, адаанга орус дыл турар деп каан. Ол чүүл бистиң хоойлуда ам-даа күштүг хевээр, ам ол ону сагывайн турар бис. Чижээлээрге, бо чоокта чаа бо бистиң хоорайда прокуратура ажыттынып келди. Прокуратурада безин көөрге, «Прокуратура Республики Тыва» дээш, Тыва Республиканың прокуратуразы дээш бижип каан бар. Ам шынында болза Тыва Республиканың прокуратуразы, «Прокуратура Республики Тыва» дээш турар. Ооң соонда чижээлээрге адаанда, кырында салып каан болза, кырында эгезинде тыва дылда бижээш, ооң адаанда орус дылда бижип каан боор. Ол дээрге харын хоойлуда негелде ындыг боор. Ам бо үеде ону сагып турар улустар албан черлерде дыка ховорар болуп турар. Ынчангаш ону ам сагыырын чедип аар болза эки. Силерниң бодуңарның оглуңар тыва дылга кайы хире чугаалаар? Мээң оглум тывалаар, оон мен бичии кара чажымдан тура ам тывалап билир болзун дээштиң, харын медерелдиг, ол айтырыгга хамаарылгалыг болганын-биле ынчаар харын бо өөм ишти-биле кызып, тывалап өөредип алган бис. Чижээлээрге, ам 8 айлыг турда-ла, бир эскерип турарывыска, ындыг телевизор мурнунга чыттырып каар апарган бис. Соонда ам ол чүүл черле чайгаар болдуна бээр боор, ынчангаштың харын бис телевизорну ап каапкан бис ам бажыңдан. Шуут ол 8 айлыг тургандан бээр ам 4 харлыг телевизор бажыңда чок. Ооң харын черле телефон көрүп эгелээн үезинде база бичиилеп орустап, орус сөстерни ажыглап, орус домактарын тургузуп турар апарган үеде бичии харын кончуп турган мен. Оруставас, тывалаар сен деп. Оон ам бо үеде орустаар, оон 2 хар ажып тура садикче кире берген. Дыка көстүр деп турган, садикче кире бергеш, мээң ажы-төлүм орустай берди дээр ам. Садикче кире берген-даа болза, силер бажыңга кээрге, мээң-биле орустава, мээң-биле тывала деп турар, ынчаар өөредир болза, черле ол чаш кижи харын өөреникчел болгаш ол талазы-биле харын ол кижиге дыка берге болбас, тывалаар-даа, орустаар-даа. Ам бо үеде садик деп турар болганында орустаар база, садикте черле колдуунда кезии канчап-даа кээр орустажыр боор деп, бичии чаштар боттарының аразында-даа ону кижизидикчи башкылар-даа ажы-төл-биле орустаар боор, ооң соонда бажыңда келгеш, ам чүгле тывалаар. Бо үеде ам орус дылды база харын боду шинчилеп өөренип турар, эскерип турар мен. Мында бир чедип кээштиң, садиктен келгеш, харын баловаться дээрге чүү дээн чүвел деп. Ындыг хевирлиг айтырыгларны салырга, бистер ам очулдуруп бээр соон, ынчаар билип ап турар хевирлиг. Силер чоокку чылдарда көөрүмге, социал четкиде мындыг медээлер үнүп турган аан. Чүүлдер үнүп турган. Уруглар садтарында башкылар чаа келген уругларга билдириишкиннер бижидип ап турар. Ол дээрге тыва дылдан ойталап тур мен, чүгле орус дыл кырынга чугаалажыр кылдыр. Ийе, ындыг чүүл турган. Мен ону бистиң харын, бистиң оглувус-биле ындыг харын таварылга болган. Бис бо Кызылдың ол улустуң садигивиске чеде бээривиске, эргелекчизи, ам ол эргелекчизи харын чоруй барган, эргелекчизи мынча дээн, чон боду тыва кижи, билдириишкинде мээң оглумну орус дыл кырында өөредир деп ындыг харын билдириишкин бижип ап турган. Ында ындыг язык обучения, язык воспитания деп чүүл бар. Ында орус дылды бижип каалыңарам деп дилээн. Ынчаар дилээрге, мен харын чөпшээрешпейн мен, тыва дыл дээш бижээш киирип каан мен. Ам чүге ынчап турарыл дээрге, мындыг болуп турган, шинчилеп турарымга, садик бүрүзүнүң уставы бар. Уставында дыл өөредилге болгаш кижизидилге дылынга хамаарыштыр база ындыг бир пункт бар боор албан. Ол пунктуда база мен бо шупту хоорай иштиниң садиктерин санап кээримге, 51 хуузунда чүгле орус дыл деп каан мурнунда. Чаштарны кижизидер болгаш өөредир дыл орус дыл дээш бижип каан. Россия Федерациязының күрүне дылы орус дыл деп ынчаар бижип каан. Оон 29 хуузунда кижизидер болгаш өөредир дыл, Россия Федерациязының күрүне дылы орус дыл, оон тыва дылды аңгы өөредир деп каан боор. Тыва дыл кичээлдери бар деп турар чүүл ол. Ооң соонда элээн хөй, хөй эвес дээр мен, хөй эвес уставтарда база өөредилге болгаш кижизидилгениң дылы орус дыл, тыва дыл деп. Оон чүгле орус дыл деп каан база бар. Ында тыва дылды өөредир деп чүүл база чок. Ынчап кээрге ам харын алгаш чугаалаар болза, оон ол уставты кым өскертип болур ол дээштиң, ол дем Тыва Республиканың иштинде дылдарга хамаарыштыр хоойлуну көөрүмге, ында учредитель деп каан. Учредительди шиитпирлээр. Кандыг дылга ол чижээлээрге садикке өөредирин, кандыг дылга өөретпезин. Ынчап кээрге ам учредители садиктерниң кым чүвел дээрге, бо бистиң Өөредилге яамызы. Чок, өөредилге яамызы эвес. Бистиң бо хоорайның чагыргазы, мэрия болуп тур. Чижээлээрге күзээр болза, мэр, бистиң бо Байдал-оолович, Карим Байдал-оолович алгаш, шупту садиктерде өөредилге болгаш кижизидилгениң дылы орус дыл биле тыва дыл деп каар болза, ынчан ол эргелекчилерге-даа белен боор. Чүге дизе олар ам уставында чүгле орус дыл деп каан боорга, ам билдириишкинге келгеш, тыва дыл дээш база кадыы бижип каар болза, ам дыка нарын болуп турар. Ол ийи чүүлдү уставта бижээни-биле оон ол заявлениелерде ол ат салган ада-иениң күзээшкинин шүүштүрери берге болуп турар. Ынчангаштың олар ындыг негелде салып, ындыг негелде эвес, ындыг дилег кылып турган ада-иелерге. Ынчангаш ону бо Кызылдың чагыргазының деңнелинде шиитпирлээр болза эки болгай-дыр. Бо айтырыгны база кончуг өөренип көөр болза эки-дир бе? Чөген Геннадьевич, четтирдивис. Бистиң студияга келгештиң, мээң айтырыгларга харыылап бергениңер дээштиң. Силерниң ажыл-чорудулгаңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. Ынчангаш кол сорулгавыс ам бистиң тыва чон, бистиң республикага чон бодунуң төрээн дылында, ооң иштинде ам тыва дылга чугаалажыры кол деп билип тур мен. База тыва дылдың кырында чугаалажыр улустуң санын көвүдедип аар бистиң кол сорулгавыс бо болуп турар. Хевирлиг дийин-не. Четтирдивис, байырлыг. Чалааныңар дээш четтирдивис. Байырлыг.